Prem Prasad Sharma ahem kopi koson pen lone hem me chopidet ajok kerap kachohang pon. Ingdeng 75 Ru Semsonsing Ingti kithi arni kachikimo pon. Thangthang niphai 18 arni Diphu pen Lumding kacheleng atovarpi kilometer 5 Theso Arjo Rongchingri Bey arong amekar Prem Prasad Sharma ahem kopi koson pen lone hem me chopidet ajok ahem asar atum mekri meklang ansi do-an pin. Prem Prasad Sharma alangli abangke Khatkhati angkang kaparlo pon Lahorijan Battalion camp alongsi kitun kedang mate kok voreng anghoisi klembom ajok hudaksi dobom. Lasi Rongchingri ahem along abangke achor pen asopi inut asopo bangkethomsi dobomlo. Sitame arnivang ason pini ta adap prang Prem Prasad Sharma achor asomar atum aphan school ahem kethondunji pusi hem inghap tekangsi school an asomar atum aphan thondun-et pen hem nangchele ahut abangke hem me choplap anpinlo pusi nangpachinidun. Hem me chobom ahut rong arat atum ta thurpaksi me kepamepji aphan bor-idunlo. Sitame un-edetlo puta nangchethandun. Sonsi kanahok hem arlo kedo-an ahormu hortar, sang pe ri document tangka angton amatsi chopilap anpinlo lasi pangrum-et pen lakh 9 an kanahok dolo puta nangpachinidun. Police lapen fire brigade sitame adim an nangpalelo pusi nangpachinidun. Lasi alanglitum abangke non kikhibom Lumbajong MAC Johnny Timung arong asor lo apotsi MAC ahin pen sang han lapen blanket pipajirlo puta nangpachinidun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team atum aphan Prem Prasad Sharma lapen achor Lakshmi Devi lapen asomar Veer Sharma, Janki Sharma atum kedo kethak kachingchoiji ape ri tame avedetlo pusi nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. দিম সিহঁতক ন, যেনেকে লিখাইছিলে, হয় ন? দিম সিহঁতক ন, যেনেকে লিখাইছিলে, হয় ন? বক্স পালেং ইমান, ইমান দামী দামী বস্তুকেইটা। সেইটো মানে তাত যোৱাকালি কিমান বজাত পৰা মানে অগ্নিকাণ্ডটো হৈছে? কেইটা বজাত মই ডিউটি আছিলোঁ না, হয়। মইতো দেৰিকৈ গম পাইছোঁ। মই ডিউটিতে আছিলোঁ লাহৰিজান। লাহৰিজান BOP থাকে মই। এন্তে ক'ব পাৰে কেইটা বজাত জুই লাগিছে। হয়, হয়, হয়। মই 8 বাজিতে হ'ব ন? 8টা, 8:30 মানত খবৰ পাইছোঁ মই। ইয়াতে মানে কি কি সা-সামগ্ৰী লোকচান হৈছে? এই বহুত গৈছে। কি কি বস্তু লোকচান হৈছে? বক্স পালেং, সোণা, পইচা, ফ্ৰিজ, ইনভাৰ্টাৰ, চব এইবিলাক চব গ'ল। ঘৰত যি যি বস্তু আছে চব গ'ল, এটাও নাই। কাপোৰ চাপোৰ এটাও একো নাই। আপোনাৰ যিটো পইচা মানে জুই জ্বলি গৈছিলে, তেওঁ কিমান টকা আছিলে? কিমান টকা লোকচান হৈছিলে? কিমান মানে আপোনাৰ 9 লাখ টকামান লোকচান হৈ গ'ল। স্কুল এৰিব গ'লোঁ। স্কুলৰ পৰা আহোঁতে ঘৰটো জুই লাগি আছে, মানে পূৰা জুইটো লাগি আছে, গমেই পোৱা নাই, মানে নাৰ্ভাছ হৈ গ'লোঁ মই, একো গম পোৱা নাই, চবে মানুহ চাই আছে। একো হয়, খবৰ মানে ফোন কৰিছিলে বেলেগৰ মোবাইল, আমুকৰ ঘৰটো এনেকে এনেকে হৈ আছে, তেতিয়া দৌৰি দৌৰি আহি চাইছোঁ, জ্বলি আছে পূৰা। তো, কি কয়, আপোনাৰ লোকেল MAC যিটো জনি টিমুন আৰু যিটো কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আৰু টিম কাৰ্বি আংলং কিবা সাহায্যৰ কাৰণে কিবা প্ৰদান কৰিছে? এই জনি MAC ছাৰে কিবা দিছে, চাউল, ব্লেংকেট দুটা আৰু কিবা মচৰি দুটা আৰু দিছে, কিবা বাচন পত্ৰ দিছে। ইমানেই আৰু। স্কুলৰ পৰা, এইটো কাৰ্বি হাঞ্চি স্কুলৰ পৰা ষ্টাফৰ পৰা কিবা এটা দিছে, ইমানেই আৰু একো নাই। তেন্তে, কোনো অহা নাই, গাঁৱৰ মানুহকেইটা কোনো অহা নাই, একো দিয়া নাই, একো মানে হেল্প একো কোনো কৰা নাই আৰু। তেন্তে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত যিটো ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, হয়, কিবা এটা সহায় কৰিব লাগিব। হয়, হয়। সহায় নকৰিলে কোনে কৰিব আৰু? এইটো আমাৰ একো বাচা নাই, কাপোৰ কানি আমি লেংটা, এইটো লোকে দিয়া কাপোৰকেইটা পিন্ধি আছোঁ। মই এইটো যোৱাকালি মানে যি পিন্ধিছোঁ এইটোৱে আছোঁ আৰু। মানুহজনৰ একোৱে নাই। ডিউটিৰ পৰা যি আহিছে এইটোৱে, লোকে দিয়া কাপোৰকেইটা পিন্ধি আছোঁ আমি আৰু। একো নাই, আমাৰ একো বাচা নাই। ডকুমেণ্টছ যি যি আছিলে, এইবিলাক চব কিবা একো নাই। Niphai 28 arni ingdeng 75 ephong Ru Semsonsing Ingti kithi arni Khorsing Terang Memorial Park athengno HRSJ second floor along chikimo amei pamanpon. Bangso amei lake Semsonsing Ingti Commemoration Committee lapen All Assam Tribes People Confederation ahin pensi patirpipon. Bangso amei along barim Minister Holiram Terang, HTL ameiphu Saising Rongpi, JACAS ameiphu Khorsing Teron, David Rongpi abarim, KAAC EM Pator Phangcho, Diphu B.Ed College Principal Doctor Lipson Rongpi, KSA pen Moniram Teron, lapen kaprek kaprek thek reset atum chetongdunsi mei ardi pidun. Pini bangso amei pen ongdung alam chethan chimunpon pado. La, itum artist man kedo, Rajiv Borok lahai pen chenglo. Lapen dak man kedo, Chetong Rapsar, Semsonsing Ingti aputhak kachethan pon nangji. Lason lamthe aputhak, long aphrang ason, Rong asangho pen keplang ponlo. Lasi neli jasemet kamatha, Semsonsing Ingti aputhak, neli mena a-vision, ba neli Semsonsing aphan neli ketheklong, his ideal, his principle, his vision, jo lahai lamthe aputhak si neli asapso, mane neli. Ahoklo, halaso apor ahut, anong pen more than mane 70 years aphrang, Alangliphan kachikimo pen, alangli lam kapeklang pen, mono ephrang anta, alangli lamthe kapeklang pon pensi ili Karbi akhei abang, ko-an ma ilitum akimi atovar, akimi atovar, Semsonsing Ingti nangpeklang atovar along damthekji ma, khei aphan rungpon thekji ma, laso akam abangke pangcheng pon nangpo pusi, pini mata, pini amei along ta cheparai ponlo, lahenlo pini jasemet, Semsonsing Ingti aphan kachikimo, aphan kedo, kachingvai alam lo. As Ru Semsonsing Ingti akemang along kechun, ko-an kechun pen ko-an kechun chelang labangso alam nangli pen, peklardak pen than. Alangli kemang pen kechun pu abangke, number one abangke chengsi abang lapu helo, alangli sonthot khei aphan mane ahit, sitin, ahin pen from every aspect kamatha damthek pu abangke anu kaprek avelang. Lahenlo ili ke Ru Rasinja pulo, Ru Kasen pen aphi abang thuke Ru Semsonsing Ingti pu nangkok. Lasi Karbi akhei, Karbi arat aphan abangke, mane asitin ason kamatha thek abangke alangli, no? Lapen alangli kamatha, broadness pusi pu nangkokpo, kamatha damthek, angkang kapathe thek ajoine si,